Den aachte Mäerz war Weltfraendag an do goufen an der ganzer Welt Manifestatiounen an Aktiounen organiséiert, fir op d'Ongläichheeten tëschent Fraen a Männer hinzeweisen. Natierlech och hei zu Lëtzebuerg. De Conseil national des femmes an de Syvicol hunn eng Aktioun gestart, wou et drëms gaangen ass, d'Fraen an eise Gemenge méi visibel ze maachen. D'Madamm Annie Nickels-Theis, Presidentin vum Fraerot, huet eis déi Iddi méi genau erkläert. Schonn 2009 gouf eng éischt Bestandsopnam gemeet vun alle Stroossen hei aus dem Lëtzebuerger Land, fir ze kucken, wéi vill Stroossen do no Frae benannt wäre respektiv no Männer. An deemools war festgestallt ginn, datt a sech just annerhallwe Prozent vu sämtleche Stroossen hei am Land no enger Fra benannt gouf. Géigeniwwer waren et awer 17 Prozent, déi no Männer benannt waren. Dat waren net nëmme Stroossen, dat waren och ëffentlech Plazen, Citéen a sou weider. Am Laf vun de Joren ass awer elo schonn de Prozentsaz vun de Fraennimm ass awer schonn e bëssen an d'Luucht gaang. Dat ass de But vun eiser Aktioun. fir elo symbolesch et ze maachen, einfach och fir de Gemengeresponsabelen, de jeeweilege Kommissiounen vläicht e klengen Usporn ze ginn, datt se sollen drun denken, wa lo nächstens nei Stroosse kreéiert ginn oder Plazen, datt se dann och drun denken, vläicht eng Femme méritante erauszesichen, fir d'Strooss no där ze benennen. Wéi gesot, et ass schonn eng symbolesch Aktioun, wou mer eis awer erhoffen, datt mer am Nachhinein do an Zukunft dann méi wéi 2,2 Prozent vun eise Lëtzebuerger Stroossen no enger Fra benannt hunn, mee fir datt déi Fraen och sollen haut nach gewise kréien an hir Éiereplaz vläicht an der Gemeng dann och kréien. Mir hunn d'Ekipp vun der Escher Gemeng beim Ophänke vun den neie Schëlder begleet. De Christian Weis, Escher Schäffen, huet eis gesot firwat et der Gemeng sou wichteg wär bei dëser Aktioun matzemaachen. Mir gi lo hin a mir benenne während engem Mount e puer Stroossen ëm, natierlech och inoffiziell ëm, mee mer benennen se ëm. An dat ass, mengen ech, e Message, dee mer ginn, fir eis selwer eng Kéier mussen drun ze erënneren, dass an Zukunft, wa mer nei Quartiere kréien, wa mer nei Stroosse kréien, dass mer do dann och op dee Wee ginn a konsequent dat, wat mer eis selwer als Richtlinn sëtzen a selwer affichéieren hei mat deeër Aktioun, dat an Zukunft och och weider duerchzéien. De Syvicol huet all d'Gemengen ugeschriwwen, fir se ze motivéieren, matzemaachen. D'Chancëgläichheetskommissioun vun der Escher Gemeng huet direkt 39 Nimm proposéiert. Also mir hunn eng ganz engagéiert Kommissioun fir d'Égalité des chances an der Gemeng Esch, wou Vertrieder vun deene verschidde Parteien dra sinn, Vertrieder a Vertriederinnen natierlech. An ech hunn hinnen dat iwwerlooss. Dat heescht, et war e bëssen och hir Idee, fir bei der Initiativ matzemaachen. Si hunn dunn eng Propos gemaach mat enger ganzer Lëscht vun Nimm vu Fraen, déi se, déi se géinge virschloen. Mär am Schäfferot, mer hunn nach eng Kéier driwwer gekuckt, mee et war awer esou, datt alleguerten d'Nimm gutt waren an, an datt mer se alleguerte mat esou erageholl hunn. 15 Gemengen aus dem ganze Land maache bei dëser Aktioun mat. Do hu mer elo 133 verschidden Dammen, déi proposéiert goufen, an et ginn 183 verschidde Stroossen hei am Land elo provisoresch, symbolesch no hinne benannt. Dat heescht a verschiddene Gemenge sinn Nimm, déi sech iwwerschneiden. Wéi gesot, dat war der Fantasie a sech vun all Gemeng awer iwwerlooss, ween se wollten do designéieren. D'Konditioun war, datt et eng Fra war oder méi Fraen. Pünktlech den aachte Mäerz um Weltfraendag gouf dann och eng kleng Zeremonie op der Escher Gemengeplaz organiséiert. De Christian Weis huet eis awer nach eemol erkläert, dass Stroossennimm an der Escher Gemeng méi eng grouss Bedeitung hunn, wéi ee vläit mengt. Et ass esou, dass Stroossen, déi soe jo, Stroossennimm, déi soen eppes aus eigentlech iwwert dat Esch, wat mer wëlle sinn, awer och iwwert dat Esch, wou mer hierkommen. Ech hu mer nach Gedanke gemaach. Mir hunn eng Strooss an eng Plaz hei an Esch, Déi heescht Place an Rue Stalingrad. Dat ass ganz interessant, well et eigentlech eng Strooss ass, wou ech lo net onbedéngt mech esou domat identifizéieren als Persoun. Et ass keng Strooss, wou ech op eng Schluecht zeréckdenken, wou lo iergendwéi vill Escher dran bedeelegt wieren oder, jo, oder wat a meng Generatioun noläit. An ech mengen awer, dass et eppes ausseet, déi Strooss, dass déi esou heescht, iwwert d'Geschicht vun Esch. Et gouf eng Zäit, wou dann vläit dee Lien zu der Sowjetunioun, wou dee Lien einfach do war, wou dat aneschters gesinn ginn ass an der Gemeng oder an der Gesellschaft, déi mer hei haten. A fir déi elo onbedéngt ëmzebenennen, dat ass natierlech dann och en Zeechen, en Deel vu senger Geschicht als Stad Esch opginn. Wann nei Stroosse bäikommen, wäert déi Opdeelung tësche Mann a Fra besser kënnen ugepasst ginn. Ech denken awer, dass et dann, wann nei Quartiere kommen, dass een do konsequent op de Wee muss goen, sech Gedanken iwwert d'Nimm ze maachen an dass een do dann och nach eng Kéier muss ënnersträichen, wat fir een Esch wëlle mer sinn. Mir sinn en Esch, wou ëmmer schonn de Message vun der Oppenheet gëtt, vum Zesummeliewen, vun der Chancëgläichheet, vun der Gläichstellung an dat muss sech natierlech och an de Stroossennimm erëmfannen. An dowéinst ass dat, mengen ech, an der Linn, dass bei all neiem Quartier, wou mer erschléissen, dem hunn d'Rout Lëns, déi bäikënnt, mer ginn op de Site vun der ARES, dat heescht Arbed Esch-Schëffleng, an do hu mer d'Méiglechkeet, fir dann nei Stroosse bäizekréien an deenen och nei Nimm ze ginn, wou mer dann natierlech oppasse sollen, dass mer esou vill wéi méiglech Männer a Frae mat zesumme kréien, awer och esou vill méiglech verschidde Backgrounde vu Leit. An dat, mengen ech, muss dat dann och iwwergräifend an fir all d'Stroossennimm dann e Konzept eigentlech do sinn, jo. Den nationale Fraerot hofft natierlech, datt et net bei dëser Eenzelaktioun bleift, wéi eis d'Presidentin erkläert huet. Ma mir waren erstaunt, de Retour war ganz positiv. Et sinn, elo kann ee soen, nëmme 15 Gemengen, et sinn 183 Stroossen, déi ëmbenannt sinn, esou datt mer kënne soen, de Retour ass ganz positiv a mir waren och angenehm iwwerrascht. Fir déi éischt Kéier, wou mer dat doten elo gemaach hunn, ware mer wierklech zefridden an ech mengen, et ass och net fir d'lescht, datt mer déi doten Aktioun wäerte plangen.